Astagfirullah. Ini anak siapa? Kalau saya ada bocah. Wuh, tak. Aduh, aduh. Eh, alah, alah, alah. Berantakan lagi pula nih. Jangan, jangan. Udah, ya, turun, turun ya. Turun ya. Turun ya. Mamanya mana nih? Hai, Ayu Lovers, Ayu Lisius. Gimana nih penampilan Ayu? Baju Ayu. Kira-kira ada yang bisa nebak gak ini Ayu pakai baju gaya apa? Ini pakai baju Korea lagi. Ih, bagus banget, gila. Bener banget sih. Apaan sih lu? Baju gue serak. Nih kostum nih. Kostum buat pakai nyanyi. Ya, bagus tuh ala-ala Korea kan? Ya. Kalau lu kan ala kadarnya. Yuk, lo tengah hari bentet gini. Goyang sono, goyang sini. Lu ngapain nih? Ini lagi latihan buat ntar ke ulang tahun temen gue. Itu kan acaranya kan sangat luar binasa. Luar biasa. Maksudnya begitu. Hah? Temanya kan tema Korea. Iya. Jadi gerakan gue juga harus kayak girl band Korea gitu. Harus profesional bagus. Lu tahu kan gue mah artis profesional. Iya, bukan apa-apa. Uruk banget jam segini lu. Kloyak, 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 kloyak. Capek A lu. Ntar masalahnya nih pasti kan dulang itu kan rame. Iya. Banyak yang nonton. Iya. Kalau ntar gue jelek dimasukin ke media sosial. Waduh, muka gue mau ditaruh di mana? Noh, lo taruh aja muka lo ditutupin panci. Iya, bagus dah. Ya, Tunggu aja lu, gak ada gunanya lu jadi orang. Udah. nggak ada gunanya. Eh, lu dicariin. Sama siapa? Noh sama dia. Heh, jadi. Ya, emang jadi doang sedikit. Satu, dua, tiga. Babe jali jadi seneng ngeliat warung bersih selalu. Awas be, hati-hati kepleset be. Ya Allah. Lu. Waduh, hebat banget dia pakai kaca. Waduh, kirain Gua marah. sampai terpleset. Mat, oh Mat, Kenceng amat ngomongnya. Mat, Be, pelan-pelan be. Mat. Panggilnya berkali-kali amat budek apa lo? Budek saya denger apa yang cerewet banget. Kenapa? Ada apa? Ada apa? Hebat bener nih, baru gua percaya nih kerjaan nih. Lah, Licin bener iya nih. bang, apa juga kalau yang saya pegang mau udah beres aja rapi. Saya nyuruh nih, sebab apa? Kalau ntar pada mau buka puasa, jadinya kinclong, jadinya wangi, begitu. Ntar kan jadi para pengunjung betah di sini. Ya, gitu. Po Mas, gara-gara saya juga, be. Gara-gara saya juga Iya, nih, berkat saya sabar, saya teliti, jadi bersih nih warung. Soalnya siapa dulu dong bosnya? Mister Budak. Tontong tak tontang tong teng tak teng tong kalingkong kangkong tak itong tong tong. Assalamualaikum. Selamat pagi, Bapak Jali. Assalamualaikum. Selamat pagi, Bapak Jali. Waduh, baru nih namanya. Wah, kebersihan itu pangkal kesehatan. Ah, elo itu. Namanya juga orang awak rajin karajo di rantau, ya kan? Hebat. Iya. 100%. Ambo tuh yang beres ini, Buyung yang beresin. Iya. Iya. Wah. Bagus. Aduh. Beres, beres. Hei! Oh, aduh. Boleh orang ngebersihin naruh belanjaan gimana kan ada tempatnya. Iya. Taruh sono. Iya, ntar saya beresin. Taruh. Dari pasar, capek banget. Maksud taruh sini dulu, berat ini semuanya. Alasan saja kamu ngaco, ngaco. Udah tugas saya. Taruh apa-apa di kompor begitu. Ini gue pesen nih, ya Iya. enggak? Nih, gue mau berangkat mancing nih. Ah. Lu bikinin gue buat gue nih pribadi sambelado dan jengkol. Oh, Babe sambil lu ngabuburit mancing, buat nanti buka bikinkan sambalado jengkol. Begitu gue pulang mancing pas buka puasa. Siap nanti Buyung bikinkan sambalado spesial untuk Babe. Oke, Yuk. iya ya, ya. Iya, terima kasih Be. Iya, siap. Oke, oke. Ah. Terus. Oke ya. Op. Ayo dong, sampai kita. Iya. Kelihatannya pengen makan di sini. Ya, nih. iya benar, lagi lapar dia. Ah, iya. Om itu apaan om? Ini namanya priwitan. Kalau peluit di Cengkareng jauh. Boleh lihat gak om? Ya boleh lihat tapi jangan ditiup ya, itu kotor. Jangan keras-keras Doni, pengang. Aduh, itu kotor itu jangan ditiup sebenarnya, jangan ya. Aduh. Kamu tuh. Ya, buang lagi jangan dong. Ingat ya pesan Pak Anwar, Doni jangan nakal ya. Pak Anwar apaan sih ngatur-ngatur? Ini bulan puasa, Doni jangan nakal ya. Selamat datang di warung soto Babe Jali. Sambal ladonya, wow, enak banget. Tuh, Don. Enak kan? Ya Allah, ini anak lucu banget. Ini cakep banget. Siapa namanya? Sebut namanya, sebut namanya. Nadima. Doni. Aduh, maaf ya, Bu. Tante, itu krayon ya? Hah? Minjem dong. Ya ampun, gimana sih ini bocah anak siapa sih ini? Tantenya lagi pakai bibir merah, apa jadi gue belepetan begini nih gara-gara lu? Aduh, gimana? Doni. Siapa sini? Aduh, Pok, maaf ya. Ini anak majikan saya nih. Dia kan baru pulang sekolah. Saya ajak bawa kemari biar dia mau makan. Iya, mau makan mau makan. Nih, saya lagi pakai lipstick, lipen sanip sampai belepetan kemari-mari. Ditarik sama dia. Ya, makasih, maaf ya sekali lagi, Po ya. Ya. Gue jadi kayak kucing garong. Permisi, Pak. Oh iya. Mau pesen apaan ya? Nah, Doni mau pesen apa? Pesen es krim sama burger aja deh. Mana ada di sini? Yang lain aja deh. Boleh lihat menunya. Ya, Soto Betawi ada. Tuh. Soto Betawi. Enak. Beracun kan nih, Pak? Udah dah. Doni. Aduh. Roti masih ini. Roti. Kenapa? Lagi bete banget gua. Emang kenapa itu? Ini periutan gua dikejar jatuh tuh yang anak kecil tuh bangor banget dia. Ya udah ntar aku beresin besok. Right now, this time. Time gimana? Di sini, Pak Ul. Di sini, today. Ayo, duluan. Depanan kamu. Iya. Udah beres semua. Sama siapa ini? Ya? Sama siapa, Dek? Sama ibumu sini. Om, ini apa, Om? Ah, itu cabe, Dek. Om lagi mau bikin apa? Sambal. Sama Ini, Om, tambahin nih, Om. Sambal, Om. Jangan, nanti pedes ini. Orang apa, Om? Betul. Ya, masak, Om. Astagfirullah. Ini anak siapa? Kalau saya ada bocah, tak geblek. Aduh. Ini apaan, Om? Alah. Berantakan lagi pula nih. Jangan. Udah, ya. Turun ya. Mamanya mana nih? Hai, Ayu lovers, Atinglicious. Gimana nih penampilan Ayu? Baju Ayu. Kira-kira ada yang bisa nebak nggak ini Ayu pakai baju gaya apa? Ini pakai baju Korea lagi. Ih, bagus banget, gila. Bener banget Siti, ini namanya gaya Korean style. Cantik banget ya. Ntar kebetulan hari ini Ayu nyanyi lagu-lagu Korea. Wow, keren banget, gila. Judulnya kalau nggak salah itu lagunya ada kalimat yang sarangeo-nya apa kalau nggak salah gitu pokoknya. Pokoknya ntar nonton aja ya, ntar kita live pokoknya dah. Yaudah ya, ntar kita lanjut lagi. Muah. Sarangeo, sarang gonggo kali. Gua mah heran sama lu. Aneh. Lu main Instagram udah kayak orang punya penyakit bengek sehari kuatan 10 kali. Udah kayak minum obat. Kagak berhenti-berhenti. Busrak dah. Lu coba itu. Ribet lu. Kalau gua Dia lagi nih. Apa tuh? Yuk datang cepetan ya. Buruan, lu mesti JR kudu bareng sama dancer. Ribet banget nih bocah. Baru jam berapa sih? Tahu. Yuk, kalau kesini jangan lupa sekalian bawain 10 mujair sambaladonya ya. Wah, rempong. Ribet nih urusan nih. Segala minta den mujair sambalado. Enak banget. Mending kalau nanti ada hitung-hitungan itu menjair. Itu dia, gue ngeri bapak gue marah ntar kalau misalnya gratis tuh mujair. Tolong. Lebih bagus nih. Setan. Ah, beli gua aja nih. Jangan. Om jangan ya, bro. Nah, itu aja ya, boleh itu saja. Ayo. Tolong, ini Tolong. Bang sabar. Saya nggak lihat apa-apa ini. Siap lah. Oh, ini apa-apaan? Udah. Ampun dah tua bangka pada bercanda aja nih. Aduh habis deh ya Allah. Dapur berantakan semua, ampun buyung kajut. Deh. Aduh, Bang gimana nih Bang? Ini anak abang siapa sih? Aduh. Maaf ya, Bang. Maaf ya, Bang. Ini berantakan semua orang sampai Bang Jali tahu hancur Bang banget. Ampun gua Bang. Lu tua bangka lu ya. Pada bercanda aja. Dandanan mau dilapan ini. Hah? Masalah nih jengkol pesenannya Bang Jali. Kalau apa dia tahu berantakan semua.